Ce soir, je serai votre guide alors que nous voyageons à travers des montagnes luxuriantes enveloppées de brume pour nous détendre et nous apaiser au fil du mythe grec des amants maudits, Écho et Narcisse. Nous traverserons des forêts de cèdres et de pins, nous écouterons des récits de beauté près de bassins calmes comme du verre, et nous plongerons dans une histoire d'amour aussi singulière que bouleversante. Avant de commencer notre voyage de ce soir, je t'invite à t'abonner à la chaîne YouTube pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires apaisantes. Les montagnes nichées au cœur de la campagne étaient, dit-on, parmi les plus belles de tout le royaume. Ce sont des montagnes paisibles, à des kilomètres et des kilomètres de la moindre ville. Là-bas, on n'entendait ni les rires, ni les paroles des hommes. On s'y perdait dans les bosquets de conifères, on s'asseyait près des eaux calmes, où l'on reposait sa tête fatiguée dans les champs en fleurs, où les coquelicots et les bleuets s'étiraient sous le ciel. C'était un lieu pour fuir, un lieu de repos où plus rien du monde extérieur n'avait d'importance. Un endroit où l'on pouvait disparaître et simplement être, sans emporter avec soi les attentes des autres. Et parce que ces montagnes étaient si sereines, intouchées par les querelles du monde, elles étaient devenues, au fil du temps, un sanctuaire pour ceux qui possédaient la magie. Parmi les visiteurs les plus fréquents, il y avait Zeus lui-même. Aussi souvent qu'il le pouvait, il descendait, toujours plus bas dans les montagnes, laissant derrière lui ses obligations de Dieu et d'époux. Il retrouvait là les nymphes des bois, qui l'accueillaient toujours avec des sourires joyeux et des offrandes pleines de gratitude. Elles l'enlaçaient dès qu'il posait le pied sur la terre et l'invitaient à partager la vie douce et paisible qu'elle menait là-bas. Elle le menait dans les prairies fleuries, où il s'allongeait dans l'herbe haute et soyeuse, respirant le parfum sucré des fleurs, et se lisait de longs poèmes aux mots fluides comme le vent. Il regardait les pétales voler au gré de la brise, chargés de nectar, dansant dans l'air, comme si la nature elle-même jouait un spectacle rien que pour eux. Elle l'emmenait aussi aux cascades qui jaillissaient le long des falaises luxuriantes. Là, elle l'enlaçait sous l'eau fraîche des montagnes, dont les éclaboussures délicates remplissaient l'air d'une fine brume, où parfois des arcs-en-ciel naissaient et disparaissaient sous leurs yeux émerveillés. Elle chantait, elle riait, elle jouait tout le jour durant. Parfois, elle courait dans la forêt, se faufilant entre les feuillages denses, jouant à se cacher, le visage rayonnant de malice. Mais en vérité, il n'y avait qu'une seule personne dont elle devait vraiment se cacher. Et cette personne, c'était Héra, l'épouse de Zeus. Déesse jalouse, et à juste titre, elle finit par apprendre les escapades de son époux dans les montagnes enchantées. Elle se mit à y descendre elle aussi, chaque fois que Zeus manquait à l'Olympe. Et quand elle le faisait, les nymphes savaient qu'elles devaient agir. Il leur fallait se protéger et ne surtout pas se faire prendre. Car Héra n'était pas réputée pour sa clémence.
ni pour sa douceur envers celle qui passait du temps avec son mari. C'était une jeune nymphe nommée Écho qui fut chargée de protéger les autres nymphes de la colère d'Héra. Chaque fois qu'Héra descendait dans les montagnes, Écho se plaçait sur son chemin, le visage éclairé d'un sourire. Écho était peut-être la plus charmante de toutes les nymphes des montagnes. Une femme d'une beauté et d'une grâce absolue, mais c'était sa personnalité qui attirait irrésistiblement les cœurs. Elle avait un don pour les mots, la capacité d'enchanter ceux qui l'écoutaient, de les faire se sentir uniques, de les inviter à vivre le monde à ses côtés, comme si chaque instant était une merveille. Et ainsi, tout le monde aimait Écho. Et, pendant un temps, Héra n'y fit pas exception. Chaque fois qu'Écho croisait sa route, Héra était captivée. Écho parlait pendant des heures, de tout et de rien, sa voix douce et mélodieuse apaisant la déesse. Ses récits la faisaient rire, pleurer, et parfois même se dévoiler comme elle ne le faisait avec personne d'autre. Et Écho, de son côté, appréciait réellement ses instants avec Héra. Au départ, ce n'était qu'un rôle à jouer. Mais peu à peu, elle en vint à attendre avec impatience les visites de la déesse dans les montagnes. Mais bientôt, Héra comprit ce qui se tramait. Un jour, alors qu'elles arrivaient dans une clairière lumineuse, Héra aperçut les nymphes fuyant à toute allure, cherchant à ne pas être vues près de son mari, allongé dans l'herbe fraîche, un sourire aux lèvres. Héra fut dévastée par la trahison de Zeus, mais surtout par ce qu'elle crut être celle d'Écho. Elle se tourna vers la nymphe, le regard empli de colère, de tristesse et d'un pouvoir ancien qui scintillait dans ses yeux verts. Elle leva les mains, et d'une voix chargée de magie, elle prononça cette malédiction. « Ta langue m'a ridiculisé. Désormais, tes paroles seront brèves. Tu auras toujours le dernier mot, mais jamais le premier. » Et sur ces mots, Héra disparut, emportant son mari avec elle. Écho sentit alors quelque chose se briser en elle, comme un éclat qui se détachait de son cœur et se perdait à jamais. « Tout va bien, Écho ?» demanda doucement l'une des nymphes, s'avançant timidement hors du bois. « Écho !» répondit Écho. Elle cligna des yeux, surprise, posant un doigt léger sur sa poitrine, se demandant comment ces mots avaient quitté ses lèvres sans qu'elle ne les ait choisis. « Écho, qu'est-ce qui ne va pas ?» demanda une autre nymphe, posant sa main sur la joue d'Écho, son regard plein de douceur et d'inquiétude. « Ne va pas », répondit Écho. Les nymphes s'attroupèrent autour d'elle, désireuses de l'aider. Et ce fut là qu'elles comprirent ce que signifiait réellement la malédiction d'Héra. Écho ne pourrait plus jamais parler librement. Elle ne pourrait répéter que les derniers mots prononcés par quelqu'un d'autre. Il y eut alors un temps de deuil. Les nymphes pleuraient l'absence des récits d'Écho, ses histoires captivantes, ses chansons enchanteresses et cette façon bien à elle de parler du monde avec émerveillement. De temps à autre,
Les nymphes se réunissaient près des cascades sous lesquelles elles s'étaient jadis baignées avec Zeus. Et là, elles chantaient, doucement, lentement, en prenant le temps de prononcer chaque mot, pour qu'Écho puisse chanter avec elles. Elles faisaient cela pendant des heures, simplement pour le bonheur d'entendre sa voix magnifique résonner à nouveau entre les parois du canyon et danser entre les arbres. Pendant un certain temps, la vie suivit son cours. Même si Écho ressentait le manque de pouvoir s'exprimer librement, de pouvoir chanter ses pensées, elle s'efforçait de trouver du réconfort dans sa vie parmi les montagnes. Elle cueillait encore des fleurs, dansait avec ses amis et s'endormait près des feux de camp crépitants sous un ciel étoilé. Les mois passèrent ainsi, et peu à peu, les souvenirs de sa voix libre se firent plus flous, plus lointains. Mais la vie dans les montagnes allait changer. Il existait, à des kilomètres de là, une petite ville aux ruelles pavées, une cité d'artisans, remplie de poteries, de peintures et de tissus tissés aux 1000 couleurs, formant à eux seuls le tissu vivant de la communauté. Et dans cette ville vivait un homme nommé Narcisse. Dès sa naissance, il fut l'un des êtres les plus admirés, les plus adorés du village. Il avait des pommettes hautes, une peau sans défaut et des yeux bleus à couper le souffle, dans lesquels tant de gens se perdaient. Ses cheveux, dorés comme le blé sous le soleil, jetaient autour de lui une lueur lumineuse, où qu'il aille. Et parce qu'il était si aimé, Narcisse ne fut jamais traité comme les autres. On le regardait comme une sorte de dieu, un homme trop beau pour appartenir à qui que ce soit. Il était si séduisant que quiconque croisait son regard tombait follement amoureux de lui. Cela commençait toujours par une chaleur douce qui parcourait tout le corps, comme une vague d'azur. Le reste du monde s'effaçait. Il n'y avait plus d'autres visages, plus de paroles, plus de musique, plus même le souffle du vent dans les feuilles. Il n'y avait que lui. Le garçon à la beauté éclatante. Le cœur de celui ou celle qui le regardait se mettait à battre au rythme du sien, comme s'ils étaient liés désormais, destinés à n'être qu'un. Mais, parce que toutes les femmes du village étaient tombées amoureuses de lui, Narcisse ne connut jamais l'amour véritable. Il se croyait trop au-dessus, trop parfait, trop important, pour aimer quelqu'un d'autre que lui-même. Et ainsi, il vécut une vie solitaire, entouré de visages fascinés, mais jamais connu, jamais compris. Un jour, les hommes du village décidèrent de partir explorer la montagne lointaine. Très loin, là où la nature restait encore intacte. Narcisse les accompagna et, pour la toute première fois, il pénétra dans la forêt. Ce n'était pas un homme sensible à la beauté de la nature, ni même désireux de partager du temps avec d'autres hommes. Dès le premier soir, alors qu'il campait au pied des arbres, Narcisse s'éloigna seul dans les bois, pensant qu'aucune conversation ne pouvait être digne de lui. Il marchait le long d'un sentier de terre sinueux, parsemé de feuilles ambrées, vertes et rouge feu.
Tout était paisible ici. Les oiseaux chantaient au-dessus de sa tête et leur trilles semblait même plus fort à son passage, comme s'ils, eux aussi, pouvaient voir sa beauté. Ce ne fut pas long avant que Narcisse ne réalise qu'il s'était égaré. Le sentier avait disparu sous ses pieds depuis un moment déjà, et il se trouvait désormais au cœur de la forêt luxuriante, sans repère, sans direction. Ce qu'il ne savait pas, c'est qu'il n'était pas seul. Non loin de là, dans une clairière, Écho l'aperçut. C'était la première fois que la forêt accueillait un visiteur autre que Zeus ou Héra. Et elle se surprit à se demander ce que cela pouvait signifier pour son avenir et celui de la montagne. Elle écarta quelques feuilles, s'avançant lentement vers lui. Elle ne le voyait encore que de dos, mais ce qu'elle vit fit bondir son cœur. Un corps fort, sculpté, vêtu de tissu souple qui épousait sa peau. La lumière du soleil perçait à travers les arbres et se déposait doucement sur son dos, y dessinant des motifs mouvants comme des vagues d'or et d'ombre. Incapable de lui parler, elle le suivit à distance pendant un long moment, simplement en silence. Il semblait agacé, perdu dans ses pensées, tandis qu'il marchait au hasard dans les bois. Puis, l'après-midi, étira sa main fraîche sur la forêt et une brume fine s'insinua entre les troncs. Il ressemblait à une peinture. Un homme, seul dans les bois, entouré de brouillard. Un instant, Écho s'assit au pied d'un arbre et se contenta de le regarder, en silence, comme on contemple une œuvre d'art. Et c'est à ce moment-là qu'il se retourna vers elle. Elle était cachée derrière un buisson de genévrier dense, dont les branches parfumées masquaient sa silhouette. Mais elle pouvait le voir et lui regardait dans sa direction. Et alors, elle vit son visage pour la toute première fois. Et sa vie ne fut plus jamais la même. Il était sans aucun doute la plus belle chose qu'elle ait jamais vue. Une chaleur immense l'envahit. Une vague d'amour, de tendresse, de désir sincère. Son esprit s'emplit de ce qui pourrait être. En une seule seconde, elle vit tout ce qu'ils pourraient partager. Elle les imagina dans une cabane nichée dans ces montagnes, se réveillant ensemble dans la lumière douce du matin. Elle les vit préparer le petit déjeuner au-dessus d'un feu crépitant, alors que le soleil peignait les sommets de rose, de bleu et d'or. Elle les vit, blottis l'un contre l'autre, goûter leur repas, tandis que les oiseaux sortaient de leur nid, chantant doucement pour réveiller le monde. Elle les vit marcher à travers les bois, s'arrêter près d'un ruisseau limpide pour se baigner dans l'eau fraîche des montagnes. Rire ensemble sous les cascades, enlacés sous le courant léger. Elle les vit s'allonger dans les champs de fleurs sauvages, tandis qu'ils tressaient une couronne de fleurs rien que pour elle. Elle les vit le soir venu, blottis sous les étoiles, leurs doigts entrelacés, écoutant la nuit tomber sur la forêt. Les grillons chantant dans l'air doux.
le vent soufflant doucement dans les feuilles. Et au loin, les chacals et les renards lançant leurs appels au ciel nocturne, comme une chanson offerte à l'univers. Et alors qu'elle imaginait toutes ces scènes dans son esprit, elle tomba encore plus profondément amoureuse de chaque instant fantasmé. Mais bientôt, elle secoua cette douce rêverie de sa tête, revenant à la réalité. Narcisse s'éloignait d'elle à présent, continuant son chemin à travers la forêt. Elle sentit un pincement au cœur, comme si l'univers lui murmurait qu'elle devait être près de lui. Aveuglément, avec pour seul horizon sa silhouette, elle le suivit, plus profondément encore, au cœur de la forêt. À chaque pas feutré sur le sol couvert de mousse et de feuilles, l'amour qu'elle ressentait grandissait. Elle avait l'impression de le connaître, comme si elle connaissait déjà l'histoire du léger rebond dans sa démarche, comme si elle savait pourquoi il gardait toujours sa main droite posée sur sa taille, comme si elle comprenait ce petit sourire qu'il esquissait chaque fois qu'il repoussait une mèche dorée de son front. Cela dura des heures. Narcisse était perdu, et pourtant, il marchait avec la conviction que cela n'était qu'un défi de plus. Il croyait pouvoir retrouver son chemin sans le moindre effort. Après tout, il était Narcisse. Et pendant que les heures s'étiraient, Écho suivait toujours. Mais plus le temps passait, plus elle oubliait de se cacher. L'amour qu'elle ressentait pour lui était si immense qu'il n'y avait plus de place en elle pour la prudence. Enfin, Narcisse s'arrêta pour la nuit. Il avait comme une intuition, un pressentiment que quelqu'un l'observait. Mais il n'avait pas peur. Il s'installa au pied d'un magnifique saule pleureur, sous ses longues branches retombantes, et s'y fit un refuge pour la nuit. Écho s'installa tout près, au creux d'un vieux buisson de lilas, dont les fleurs lourdes parsemaient l'herbe à ses pieds. De là, dans son refuge parfumé, elle pouvait encore le voir. Elle le regarda allumer un feu. Et lorsque les premières étincelles s'élevèrent dans la nuit fraîche, elle crut que son souffle l'avait quitté. La lueur chaude des flammes éclairait son visage, le rendant plus beau encore. Il semblait irréel, presque céleste, comme un ange que les dieux auraient déposé sur terre, juste pour elle. Il était presque insupportablement parfait. Écho rêvait de l'embrasser, de le serrer contre elle, de glisser ses doigts dans ses boucles dorées et de lui murmurer des poèmes à l'oreille. Si elle n'avait pas été maudite, elle l'aurait rejoint depuis des heures. Mais la peur que sa malédiction ne le fasse fuir était ancrée profondément en elle, comme Héra l'avait voulu. Cette nuit-là, alors que Narcisse dormait paisiblement, Écho s'approcha un peu plus, incapable de résister au désir de le voir de plus près. Elle observa, émerveillée, le mouvement régulier de sa poitrine. Inspirer, expirer, inspirer, expirer. Et à chaque souffle, son amour s'intensifiait. Elle voulait désespérément déposer un baiser sur ses lèvres, mais elle savait qu'elle ne pouvait pas.
Alors, à la place, elle posa quelques fleurs de lilas près de sa tête, puis retourna silencieusement se blottir dans son buisson. Elle espérait simplement que ce cadeau muet serait bien accueilli. Cette nuit-là, elle dormit à peine. Et lorsqu'elle se réveilla au matin, elle le vit. Narcisse avait glissé la fleur derrière son oreille. Les pétales violets brillaient contre ses cheveux dorés et Écho sentit son cœur battre plus fort encore. Désireux de retrouver le chemin du village, Narcisse reprit sa marche. Écho pensait que ce serait comme la veille, une simple traversée de la forêt, elle suivant en silence l'homme qu'elle aimait. Mais ce jour-là était différent. La brume s'était épaissie entre les arbres. Et si elle enveloppait la forêt d'une beauté étrange, elle apportait aussi un voile de mystère, une crainte sourde que n'importe quoi puisse arriver. La confiance de Narcisse s'amenuisait au fil des pas, et les pas discrets d'Écho lui parurent soudain très nets. Alors qu'il s'enfonçait dans une magnifique clairière remplie de bouleaux gracieux, Narcisse s'arrêta. Il fit volte-face, les yeux écarquillés, un soupçon d'inquiétude au fond du regard. Puis, il parla pour la toute première fois. « Qui est là ?» demanda-t-il, sa voix tremblant à peine. Écho s'accrocha à ces 3 mots comme à une mélodie sacrée. Même sa voix était belle, comme un poème chanté tout bas. Elle se dissimula derrière un tronc proche, le cœur battant si fort qu'elle avait l'impression qu'il résonnait dans tout le bois. « Là » répondit Écho. Sa voix était douce, légère, portée par l'amour brûlant qu'elle éprouvait pour Narcisse. Narcisse regarda autour de lui, perplexe, mais une lueur brilla dans ses yeux. La voix d'Écho, même limitée par la malédiction, était aussi belle qu'autrefois. « Qui est là ?» demanda-t-il de nouveau, sa voix cette fois plus assurée, colorée de curiosité plutôt que de peur. « Là » répéta Écho, le cœur serré, ses mains pressées contre l'écorce blanche du bouleau. Oh, comme elle aurait voulu que ce soit lui qu'elle puisse toucher. « Qui es-tu » lança Narcisse. « Viens à moi » Il se mit à marcher prudemment dans la forêt, regardant derrière les buissons, cherchant la source invisible de cette voix mystérieuse. Écho, légère comme l'air, se déplaçait avec grâce tout autour de lui, cachée comme seules les nymphes savent le faire. « Viens à moi » chanta-t-elle, le cœur battant d'espoir. Mais Narcisse, lassé de ce jeu étrange, s'arrêta au centre de la clairière, les bras croisés, le regard méfiant. Il se demanda si la forêt ne lui jouait pas un tour. Il avait lu des histoires de créatures boisées qui trompaient les voyageurs. Décidé à percer ce mystère, il appela une dernière fois. « Qui es-tu ? Rencontrons-nous. » Ces mots firent naître en Écho un feu ardent. Son amour, l'homme qu'elle suivait depuis maintenant des jours, voulait la rencontrer. Il désirait ce futur avec elle. La cabane dans les bois, les petits déjeuners partagés face au lever du soleil.
Les journées tranquilles sous les cascades, leurs rires, leurs chansons. Et les nuits passées, blottis l'un contre l'autre, les doigts entrelacés sous les étoiles. Elle ne pouvait plus supporter de vivre cette histoire seule dans son cœur. Alors elle bondit hors de sa cachette, les bras tendus vers lui, prête à l'enlacer. « Rencontrons-nous » s'écria-t-elle, un large sourire aux lèvres, tout entière portée par la joie de se dévoiler enfin à celui qu'elle aimait. Jamais elle ne s'était sentie aussi heureuse de sa vie. Mais Narcisse fut frappé de stupeur en découvrant la nymphe. Alors que ses bras se refermaient autour de lui, il la repoussa brusquement. Chez lui, personne n'osait le toucher. Horrifié et furieux, il s'écria « Ôte tes mains de moi. Tu n'enlaceras jamais mon corps. Mieux vaut la mort que d'être caressé par une telle créature. » Écho resta figé dans la forêt, anéanti. « Caresse-moi, répondit-elle malgré elle, la voix brisée. Brisée de douleur, elle disparut dans les bois, laissant derrière elle une traînée de larmes silencieuses. Elle gravit la montagne jusqu'à trouver une grotte solitaire, haut perchée dans les rochers, où elle put s'abandonner à son chagrin, pleurer l'amour perdu et contempler ce que sa vie était devenue. Si Narcisse n'avait pas été un homme si cruel, peut-être aurait-il appris à aimer Écho. Et si Écho n'avait pas été maudite, peut-être lui aurait-elle appris à aimer un autre que lui-même. Mais le destin est souvent sévère avec les dieux, les déesses et les nymphes d'autrefois. Narcisse erra dans la forêt, troublé par cette étrange rencontre. C'est là qu'il découvrit une mare d'eau claire, baignée de lumière. Son eau semblait magique, parfaitement lisse, aucun animal n'y buvait, aucune feuille n'en troublait la surface. Il s'agenouilla pour boire. Et ce qu'il vit alors le laissa sans voix. Un homme se tenait là, dans l'eau. Pommette haute, yeux bleus étincelants, beauté sculptée comme si les dieux eux-mêmes l'avaient façonné pour le contempler à jamais. Et à cet instant précis, Narcisse tomba éperdument amoureux. Il était ensorcelé par cet homme dans l'eau, ce visage inconnu qu'il n'avait jamais vu auparavant. Il se pencha, essaya de l'embrasser, mais ne rencontra que l'eau froide et la vérité. Ce qu'il aimait, ce n'était que son propre reflet. Mais l'amour est puissant, et l'amour de soi peut être l'un des plus forts qui soit. Narcisse resta là, couché au bord de l'eau, envoûté par cette image. Les jours passèrent. Il ne mangeait plus, ne buvait plus. Il ne faisait que contempler cet être qu'il aimait plus que tout, lui-même. Et puis, une nuit, il disparut. À l'endroit exact où il s'était allongé, poussa une fleur magnifique. Un cœur doré, des pétales blancs comme la neige. La première Narcisse. Les nymphes la découvrirent et se souvinrent de lui. Quant à Écho, elle disparut elle aussi.
Mais quelque chose d'elle subsiste encore. Sa voix. Douce, aérienne, elle résonne à travers les montagnes, reflétant les mots de ceux qui parlent. Toujours, toujours. Un dernier mot offert au vent.